Bonsoir, amis téléspectateurs. Une fois encore, merci de nous renouveler votre confiance chaque vendredi soir à 20h, heure du Bénin, bien sûr. Et sur ce rendez-vous de partage, ce soir, nous allons parler du Fa avec un invité qui n'est pas le moindre dans le concept vaudou, que ce soit du Fa et jusqu'aux autres entités. Et c'est bien sûr le très vénéré Dakossou Gandaho, prêtre de Fa et SG, sinon secrétaire général de l'association des Gambara Hounon du Bénin. Bonsoir. Bonsoir, comment allez-vous ? Très bien et bienvenue au cœur du mystère. Et d'abord, chers invités, le Fa étant binaire, nous allons aller dans une langue aussi très binaire, c'est-à-dire deux langues pour animer cette émission et vous allez comprendre, puisque le Fa, dans ses incantations, ne se laisse pas prononcer, je vais dire, dans une langue autre que le vernaculaire. Et donc, l'invité, pour pouvoir aller au bout de ses idées, ira avec nous sur le vernaculaire. Majesté, qu'est-ce qu'on peut déjà comprendre par le Fa ? Le Fa. Le Fa, sans le Fa, ce monde ne peut jamais exister. Si vous pouvez me laisser en parler en fon, ce serait un plaisir. Allez-y. Fa e mǐ nɔ ɖɔ ɔ́, gbɛ élɔ́, Fa jí wɛ gbɛ ɔ́ jínjɔ́n. Fa wú jɔ cóbɔ amǐsa wá jɔ. Fa Olamilu ɔ́, ó jɔ cóbɔ amǐsa. Nǔ dodónú wɛ nyí Fa. Fa ɔ́ wɛnsagun wɛ. Fa ɔ́ gbɛ wɛ nyí Fa. Mǐ ná ké Fa xó ɔ́, zǎn ná kú, ayǐ ná hɔ́n. Gbɛtɔ́ gbɛɖe ɖě ɖo gbɛ mɛ ɔ́ ɖó ná kpɛn zɔn Fa. Kánflán ló mǐ ná bɛ́ amǐsa lɛ́ɛ sín xó ɔ́, zǎn ná kú, ayǐ ná hɔ́n. Un ɖɔ din, bó ɖɔ Fa wú jɔ xóxó có amǐsa jɔ, sɔ tó fí amǐsa jɔ. É kɔn ní mǐ ɖe égbé ní é. È nǎ wa nǔ ɖěbǔ ɖo gbɛ mɛ fí ɔ́, è ɖǒ ná yi ba do nú Fa. Kánflán ló asi wɛ a nǎ da a? A ɖǒ ná ba do nú Fa. A bɛ̌ agban bó ná jɛ xwé yɔ̌yɔ́ gbé wɛ a? A ɖǒ ná ba do nú Fa. Éo, atelier yɔ̌yɔ́ wɛ a jǎ hun. Éo, tomɛ ɖé wɛ un xwe. A ɖǒ ná yi kan Fa bó ná kpɔ́n. Fí e Fa ɖó important ɖe ɔ́ nɛ́. Et comment est-il né ? Et je vais dire, l'invité nous explique déjà l'importance du Fa, que le Fa est au-dessus de tout. C'est ça. Et que pour entreprendre quelque chose, pour aller vers quelque chose, même accéder à un nouvel domicile, je vais dire, il faut toujours aller vers le Fa parce que le Fa est capital, le Fa est primordial dans la vie d'un être humain. Mais comment est-il né, le Fa ? É ná cɛ nú mi. Fa Olamilu ɔ́, é jɔ ɖó hwemɛ ɖě tɔn nu ǎ. Mǐ bǐ jɔ bó wá mɔ Fa wɛ. Mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ jɔ bó wá mɔ Fa wɛ. Mǐ ná dó gbe nú tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ. Azǎn wɛ kpé bɔ Fa ɔ́, é ɖó nyǐ, nyǐ tɛ́ é ka ɖó? Xó ce ná nɔ kléwún mɛ, ɖó ɖ'ayǐ ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ ɔ́, mɛ ɖě ma nɔ gbɔ cóbó nɔ tɛ Fa nɛ́, mɛ ka nɔ mɔ kokló có nɔ tɛ Fa ǎ. Égbé ɖě Fa ɖó vǐ ɔ́, fí e mǐ nɔ mɔ gbɔ, bó nɔ mɔ kokló ɖe cóbó nɔ sixú tɛ Fa ɖe ɔ́ nɛ́. Sinon ɖ'ayǐ ɔ́, děkín kpɔ́n wɛ, bɔ mǐ nɔ mɔ, bó nɔ tɛ Fa ná. Nyǐ wɛ Fa wá ɖó, có mǐ wá mɔ gbɔ̌ égbé bó wá mɔ kokló, cóbó wá sixú ɖo Fa tɛ nú mɛ wɛ. Fí ɖé é ɖó kán dó ɖe ɔ́ nɛ́. Jǐsa e nɔ ɖɔ Vlavo ɖo fínɛ́ din ɔ́, gɔngɔn e nɔ ɖɔ a tɔn bo kɔ́ bǐ ɔ́, nyǐ wɛ fá jɛ sín. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nyǐ wɛ nyí bɔ é jɛ. Kanɖó tɔn nɛ́, vǐ tɔn nɛ́. Mǐ ná ɖɔ Kpɔnnɔfá ɔ́ nǔbúdo wɛ, bɔ mɛ ɖé sí mɔ do tɔn ǎ. Bɔ è hɛn wú ɔ́, nǔ bǐ nyɔ́, amǐsa nǔɖé nǔɖé ɔ́ bǐ nyɔ́. Un ko ɖɔ mɔ̌ fí din ɖɔ a nyǐ vodún wɛ, a wa nǔ ɖěbǔ wɛ a? A ma gbɔn fá jí ǎ, a bú ali, a nyí jɛ tɔ. Fá jɔ ɖo mɛ ɖě hwenu ǎ. Mɛ ɖé ɖɔ mɔ̌ hun lɛ̌ ló nɛ́. Mɛ bǐ jɔ bó wá mɔ fá wɛ, bó ka ɖo fá sɛn wɛ, bó ɖo fá hɛn wɛ, nǔ mǐtɔn bǐ ɖo nyɔ́ wɛ. É wa nú bǐ káká zǐn hɔn fá nyi gbégbéɖé ǎ. On ɖó alɔ te ɖo fínɛ́. Oui, chers amis téléspirituels, le Fa est tout un mystère. Le mystère qui englobe le Fa est vraiment si dense que nous ne pouvons pas aller dire que telle est l'origine de Fa, parce que nous sommes nés et nous l'avions vu. Tout à fait. Quelle est donc la différence ? D'abord, avant d'aller vers la différence, il existe combien de sortes de Fa ? É ná cɛ nú mi. Ofá ɔ́, fá we wɛ ɖe. Il y a deux sortes de Fa. Fɔnfá ɖe. Anagófá ɖe. Un ko ɖɔ fí din bó ɖɔ kanɖó wɛ nyí jǐsá gɔngɔn. Nyǐ wɛ nyí bó wá jɛ. Sinon fá we wɛ ɖe. Atɔn bó kɔ́ kétékété bǐ ɔ́, nyǐ wɛ nyí bó wá jɛ. Fá we wɛ ɖe. Fɔnfá ɖe. Anagófá ɖe. Nǎ détailler anagó kpódó fɔn kpó kpɛɖé. Mi kan flan lo, nyɛ fí din ɔ́, fá we nɔ kan, nɔ kan fɔnfá bó nɔ kan anagófá. Anagó asá mɛ mǐ nɔ kan dó. Fɔn ɔ́ nukɔn mǐ nɔ nyi akplé ɔ́ dó. Anagó asá mɛ mǐ nɔ kan anagó dó. Fɔn ɔ́ nukɔn mǐ nɔ nyi dó. Fí e ɖó différence ɖe ɔ́ nɛ́, kpɛɖé ɖe ɔ́ nɛ́. É ɖó différence dín ǎ, kpɛví ɖé wɛ. Ényí è ka yi titɛgbé ɔ́, é lɛ́ gbɔn vo kpɛɖé. Ényí mǐ yi agbozún mɛ ɔ́, é ɖó vogbingbɔn kpɛɖé, fɔn ɔ́ kpó anagó ɔ́ kpó. Un ko ɖɔ fí din bó ɖɔ fá we wɛ ɖe. Question e mi kanbyɔ́ mì ɔ́, énɛ́ un ná nɛ́. Et quelle est donc la différence ? Comment la différence entre le Anagofa et le Fonfa ? Qu'est-ce qui différencie l'autre ? Vogbingbɔn tɛ́ ka ɖo yě mɛ, du point de vue sinsɛn kabi sinsɛn lilɛ ou kikan, c'est-à-dire pour aller à l'initiation du Fa et autres là. Et quelle est la différence qui fait que, et qu'est-ce que l'autre utilise et qu'est-ce que l'autre n'utilise pas ? É ná cɛ nú mi. É gbɔn vo dín ɖé ǎ. Fɔnfá ɔ́, é ɖó alizizɛ kpɛɖé wú gbǎɖu, wú anagó, mi sɔ́ kɛ mì. Ɖó anagó ɔ́, éyɛ́ ɔ́ gbǎɖu jí wɛ ɖe. Mi kan flan lo vǐ mǐtɔn Kútɔ́nu tɔn lɛ́ɛ gbé ɔ́, yě bǐ sɔ́ nɔ ba ma ná yi zun bó tɛ fá ǎ. Ɖo fɔnlin jí ɔ́, bó nyí fá ɔ́, a yi zun bó tɛ fá ɔ́, a nǎ se è nɔ ɖɔ è nɔ ɖó kpɔlí ayǐ, bó nɔ ɖó lɛ̌gbá ayǐ. Lɛ̌gbá wɛ représenter mɛ. Kan flan lo a tɛ ná yovó tomɛ, a tɛ ná yi fí ɖěbǔ ɔ́, lɛ̌gbá wɛ mǐ nɔ kpa jǎ sín ná. Kan flan lo wɛ è nɔ sɔ́ ɖa mɛtɔn kpɛɖé, fɛn mɛtɔn, afɔ 10 alɔ 10 lɛ́ɛ, bó nɔ sɔ́ ɖó te ná. Anagó gbéjí ɖésú ɔ́ mɔ̌ wɛ. Mi kan flan lo, mɛ anagó ɔ́, é ɖó gbǎɖu ǎ. Anagó ɖó gbǎɖu ǎ, pardon, anagó ɖó kpɔlí ǎ. Mi sɔ́ kɛ mì. Anagó ɖó kpɔlí ǎ, ɖó kpɔlí ɔ́, gbǎɖu ɔ́ jí wɛ é ɖe. Anagófá ka ɖó hlɔ̌nhlɔ́n wú fɔnfá. Égbé hɔn mɛ ɖo Kútɔ́nu din ɔ́, dɔ̌nkpɛ mǐtɔn jɔwunjɔja mǐtɔn lɛ́ɛ sukpɔ́ ɔ́, È nɔ ba mɛ ná yá wǔ sɛ́n fɔnfá. Mɛ e jló ɔ́ wɛ è nɔ sɛ́n ná. Kanflanló, a wǎ nyɛ gɔ́n din ɔ́, proposition nukɔntɔn e è nɔ bló nú mɛ ɔ́, é vɛ́ axi. A nǎ gɔ́ vɛ́ axi, c'est cher. Mais a ka bló ɔ́, é nyɔ́. Kanflanló, gbɛ ɔ́, mǐ nɔ ná lɛ́ jí wɛ gbɛ ɔ́ jínjɔ́n. Mǐ nɔ lɛ́ɛ wɛ ɖó gbɛ ɔ́, mɛ̌ si wa nǔɖé bó ɖe é kpo ǎ, mɛ̌sanɔ si ɖe é kpo ǎ. Babaláwo si ɖe é kpo ǎ, bokɔ́nɔ si ɖe é kpo ǎ, nǔɖébǔwatɔ́ si ɖe mǐ nɔ ná lɛ́ kpo ǎ, ɖó gbɛ ɔ́, mǐ nɔ ná jí wɛ gbɛ ɔ́ jínjɔ́n. Mi ɖó mɔjɛmɛ xó ce tɔn a? É wɛ zɔ́n bɔ anagófá ɔ́, é jínjɔ́n gbǎɖu jí. Mɛ kpɔnnu ka nɔ yi gbǎɖu kɔn ǎ, è ma fɔ Yɛsu tɔn nú wɛ ǎ. A si yi gbǎɖu kɔn ǎ, mɛ e kpɔnnu nɔ kpɔ́n títě bó nɔ yi gbǎɖu kɔn ǎ. Ɖó xɔmɛvodún wɛ, mǐ ná fɔ awu ɖo kan jí ǎ, un gbɛ́. Ényí nǔ wɛ nɔ ɖɔ yɔkpɔ́ kpɛví ní yi sɔ́ nǔ mì ɖo xɔ tɔn mɛ ǎ, un gbɛ́. É tunwun hunnɔ ǎ, é tunwun hunví ǎ, é tunwun nǔ ɖěbǔ nɔ ǎ. Zogbɛ́n ka nɔ yi xɔ énɛ́ mɛ ǎ, mǐ ní ma ɖɔ lɛ̌ló ɖo kan jí ó, un gbɛ́. É ɖó afɔ e jí è nɔ yi ɔ́, é ɖó Yɛsu bɔ è nɔ fɔ có nɔ byɔ́ xɔ énɛ́ mɛ. É zɔ́n a gbɔn fínɛ́ káká bá yi Tainagofá, glegbenu wɛ nú we, mɛ ɖɔ mì Tainagofá mɔ mɛ wǔ sɔ́ alɔ nú mɛ tɔn mɛ nɔ glegbenu tawun wɛ n'i. Có a dɔ dǎ afɔ dó mɛ nɔ mɛ zé mɛ nɔ sɔ́ zín ɖ'ayǐ, é ná vɛ́ wǔ kpɛɖé. Bɛ́ mɛ Tainagofá jɛ́n ná nyí, má ɖɔ gbló ɖo kan jí ó. Kpɛ́ gbɛnu lɛ́ɛ tɔn, bokɔ́nɔ gbɛnu lɛ́ɛ tɔn, è kpó ɖo gbɛ égbé, mǐ kpé kpɔ́ é dó ha, é kɔn nú mǐ ɖe n'i. Maintenant, quand on veut parler de Fakikan, de Fayi et de Fatitɛ, qui sont ceux qui peuvent aller dans la forêt sacrée pour dire qui veut être initié au Fa et qui sont ceux-là qui ne sont pas autorisés à y aller ? Très bien. É ná cɛ nú mi, mi kú dó xó. È nǎ yi agbǒzún mɛ ɔ́, mɛ ɖé kpɔ́n cí te bó nɔ yi agbǒzún mɛ ǎ. Ɖo anagógbéjí ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ babaláwo. Ɖo mǐ mɛ fɔn lɛ́ɛ gɔ́n, mǐ nɔ ɖɔ bokɔ́nɔ. Bokɔ́nɔ jɛ́n ná yi agbǒzún mɛ. Ɖo anagógbéjí ɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ mɛ ɔ́ ɖɔ nɔ tɔn ɖo có è nǎ tɛ fá nú mɛ ɔ́, mɛ ɔ́ nɔ tɔn ná ɖo te. Nɔ tɔn e ji sín yomɛ ɔ́ ná ɖo te, nɔ tɔn ma ɖo te ǎ, mǐ ná zé mɛ ɖěvo ɖo représenter nɔ tɔn ná. Mǐ ná kan jugbanɔ tɔn byɔ́. Mǐ ná kan nɔ tɔn byɔ́, mǐ ná kan tɔ́ tɔn byɔ́, mǐ ná kan jugbanɔ tɔn byɔ́, mǐ ná kan bokɔ́nɔ tɔn byɔ́. Sinon mǐ si byɔ́ agbǒzún mɛ ǎ. Zǎnzǎn nyí è xa aja ɖó ta n'i ɔ́, cérémonie nyí bɔ mǐ nɔ bló. Kokló e mǐ já zán zǔn ɔ́ mɛ bǐ ɔ́, è nɔ xa aja ɖó ta nú mɛ zǎnzǎn. Anagógbéjí ɖɔ xó dó nú ɖe nɛ́. È nǎ xa aja ɖó ta n'i hwɛ̌, cóbɔ mɛ ǎ byɔ́ agbǒzún mɛ. Ɖo zǎnvívɔ́n tɛɛn mɛ ɖě nɔ mɔ mɛ ǎ. É kpo ɖo mɔ̌ káká jɛ égbé. Fí bǐ xo e ɖe ɖo Kútɔ́nu nɛ́, mɛ e gbɛ́ kpo. Fá e è nɔ sɛn ɔ́, xwé gbe è nɔ sɛn fá ɖe. È nɔ sɛn fá ɖo agbǒzún mɛ ǎ. Fá e è nɔ tɛ agbǒzún mɛ è nɔ tɛ fá ɖe. Fá hɛn a nɔ xwé gbe a sɛn fá nú mɛ. È ka nɔ cí te gbe ɖokpó bó nɔ tɛ fá nú mɛ atɔn ɖokpó ǎ, mɛ ɖě mɔ hun mi gbɛ́ bó nɔ nyɛ dǎ kɔ́sú gǎn ná xo. Azǐnvodúnnɔ tánkpɛ tɔn wɛ gbɛ́, bɔ è kú nɔ cí te bó nɔ tɛ fá nú mɛ atɔn, mɛ we gbe ɖokpó, nǔvú wɛ. Lɛ̌ló nɛ́. A si tɛ égbé bó lɛ́ tɛ sɔ. Mɛ e nyɔ́ dín ǎ, é hwe bǐ é ná nyí 3, 4, 8 jours au plus. Azǎn 7 có nǎ lɛ́ tɛ fá ɖěvo nú mɛ, tɛ fá nú mɛ égbé, azǎn 7 có nǎ lɛ́ tɛ fá ɖěvo nú mɛ. Ɖó sɛ́kpɛlí ɖokpó mì mɔ nyí nǔ da ayihún ǎ. Ntɛ́ zɔ́n wɛ ɖo agbǒzún mɛ ɖɔ mɛ nyɛ ɔ́, bó nyɛ bokɔ́nɔ du ce nyɔ́ ǎ, hwi ɔ́ du towe nyɔ́ ǎ. Kánfánló, kánkán azɔn atɔn, du ɖé bɔ è nɔ mɔ, bɔ a yi mɔ fɛ jí a yi. Mǐ ní ma ɖɔ lɛ̌ló. Mǐ kpɔ́n nǔ jlɛ́ dó nǔ wú ɔ́, Cɛ́dúrákɛ bɔ hwenu nyagbo jɛ lǔ jí ɖo tɔ xwé ǎ lɛ́ tɛ́ cɛ wɔn mì kpɔ́n wú. Nɛ̌ gbɔn è tɛ ɔ́ sukpɔ́ ma nɔ jɛ jí ǎ? Mǐ nɛ́ gbɔn mǐ nɔ ɖɔ è tɛ ɔ́, mǐ má jó dó nú sukpɔ́ jɛ jí ǎ, ɖó hwenu nyagbo jɛ lǔ jí ɖo tɔ xwé ǎ. Jɛgɛ ná fɔ kɛntɔ́ súnnu kɛntɔ́ nyɔ̌nu ɖo. Kpɔ́n d'é wú tɔn lɛ́ɛ kpɛɖɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. É nɔ mɛ zɔ́n bɔ è nɔ tɛ fá nú mɛ we gbe ɖokpó ǎ. A si sɛn fá nú gbɛtɔ́ 20 gbe ɖokpó. Mɛ a si tɛ fá nú gbɛtɔ́ 20 gbe ɖokpó ǎ. A ka tɛ fá nú gbɛtɔ́ we gbe ɖokpó ǎ. Gbɛtɔ́ ɖokpó géé wɛ a nǎ tɛ fá ná gbe ɖokpó. É ka nyí mɛ ɖokpónɔ zɔ́ ǎ. Babaláwo ɖě Anagónu ɖɔ ɔ́, bokɔ́nɔ ɖě Fɔnnu ɖɔ ɔ́, jugbannɔ ɖě Anagónu ɖɔ ɔ́, è nǎ mɔ mɛ ɔ́ sín tɔ́ alǒ nɔ tɔn. È ma mɔ tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó jǐ ǎ, è nǎ sɔ́ mɛ e zɔ́ représenter tɔn dandan cóbó ná byɔ́ agbozun mɛ. Ça, c'est du côté Nago. C'est du côté Nago. Et du côté de Fonfa? Très bien. Différence kpɛɖé ɖé mɛ. Mǐ byɔ́ agbozun mɛ ɔ́, Fɔn ɖésú wɛ nɔ byɔ́ agbozun mɛ. È yi atɛ Fɔnfanu mɛ ɖésú nɔ byɔ́ agbozun mɛ. Mɛ nɔ jínjɔ́n lɔkpɔ jí ǎ. Nǔɖé ɖo mǐ ylɔ́ ɖɔ lɔkpɔ. Bɔ Fɔn lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lɔkpo. Nago wá, lɔkpɔ mǐ nɔ ɖɔ. Mɛɖé kpɔn nɔ jínjɔ́n jí ǎ. A ma xwe agbozun mɛ bó xwe fá tɛgbɛ nɔ jínjɔ́n nǔ mɔ̌kɔtɔn jí ǎ. Anago tomɛ din ɔ́ ɖíe nɔ ɖi bǐ, è fó bǐ ɔ́ ɖíe nɔ ɖi. È jínjɔ́n jí bó fɔ ɛsún bǐ ɔ́, mɛɖé nɔ mɔ ǎ. È nɔ yá wǔ bó nɔ kun do bó nɔ ɖi bǐ. Et entre l'homme et la femme, est-ce que la femme peut aller dans la forêt sacrée, c'est-à-dire è nǎ tɛ fá nú nyɔ̌nu a? Nǔvú wɛ. Mǐ ma ɖɔ lɛ̌ lo. Nyɔ̌nu nɔ tɛ fá ǎ, nyɔ̌nu nɔ sɛn fá wɛ. É kpɛn nyɔ̌nu ná kpo la ɔ́, nyɔ̌nu sí tɛ fá ǎ. Nyɔ̌nu nɔ yi agbozun mɛ ǎ. Kanflan lo, vodún gbǎlu ɖě xó ɖɔ nyɛ ɖe din ɔ́, a tɛ ná nyí tányinɔ vodún ɔ́ tɔn ɔ́, má ɖa nǔɖuɖu tɔn, a ko kpo la hwɛ̌. É hwe bǐ kpátákpátá, a ɖó 55 ans, é hwe bǐ nɛ́. Bɔ zɔ a nɔ bó ɖa nǔɖuɖu tɔn. Ɖó yɛsun bɔ è nɔ fɔ. È ɖo nǔɖuɖu tɔn ɖa wɛ, é ɖó alɔ jí è nɔ ɖa ɔ́, atín ɖé ɖe bɔ è nɔ ɖɔ xɛtín. É nɔ yi dodogble tɔn mɛ gbeɖé ǎ. È ka nɔ zé ami zé ɖa nǔɖuɖu tɔn ǎ. Lǐmu. Nǔ étɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, lǐmu wɛ. Donc c'est en quelque sorte comme la divinité Sɛgbolisa. Tout à fait. Et pour quelqu'un qui a le Fonfa, est-ce que par moment, s'il veut, il peut être initié au Gbadu? Mɛ e ɖó Fɔnfa ɔ́, é ɖo possible ní é ná mɔ gbadu ɔ́ a? È nǎ fɔ yɛsun tɔn n'i wɛ. É ná húzú fá tɔn dó Anago. Mɛ ɔ́ sí tɛ Fɔnfa, bɔ è nǎ kplá ɛ jɔgɔjɔgɔ yi gbadu kɔn ǎ. Un gbɛ́. È nǎ húzú fá tɔn dó Anago. É ɖó alɔ bɔ è nɔ bló, bó ná fɔ yɛsun n'i, è nǎ zɔ́ fá tɔn sɔ́ xlɛ́ gbadu, bó ná yí sɛ́kpɔlí tɔn dó gbadu ɔ́ jí. Mi ná se un ɖɔ mɔ̌ ɖ'ayǐ ɖɔ Fɔnfa kpódó Anago kpó ɔ́, Anago yɛ kún ɖó kpɔlí ó. È nɔ flí dó gbadu ɔ́ jí wɛ. Et si la personne ne veut pas qu'on change de Fonfa à Anago et qui veut connaître le Gbadu, est-ce que c'est possible? C'est un archi faux, ça se fait pas. Mɛ nɔ ahe nɛ́, ahexó nɛ́, nɔ ɖɔ ahexó ǎ. Ahexó nɛ́. Mǐ nɔ gbɛ́ bó lɛ́ interdit tawun. Maintenant, selon vous, est-ce que le Fa aujourd'hui, dans notre réalité d'aujourd'hui, est-ce que le Fa est toujours important? Très. Très, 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 très. On écrit mille fois le très. Le très dont je suis en train de parler là, on peut tout faire écrire mille fois. Très, très important. Sans le Fa, nǔtí nǔ ɖěbǔ ɖe ǎ. Nǔtí nǔ a sɔ́ byɔ́ tɔblɔ wɛ. Kanflan lo, má gbo jagě ɖokpó, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɖɔ è nɔ ylɔ́ bó nɔ kanbyɔ́ ɖɔ ɖɔ mɛ e ɖo azɔn jɛ wɛ ɔ́, mɛ e ɖo azɔn xɔ mɛ ɔ́, è hɛn ɔ́ è ka ná kan fá bó sá vɔ̌ nú mɛ mɔ̌kɔtɔn bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ka ná cí te a jí. Nyɛ Dǎgɔsú Gǎnnaxo nɔ zɛn ɔ́ ɖó akɔ́n ɖó un ɖeji dó nyɛɖée wú. É nyí Mawu ǎ. Mɛ nɔ zɛn ɔ́ ɖó akɔ́n nú bó nɔ ɖɔ mɛ ɔ́, é nyí gbɛtɔ́ zɔn jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ kan fá bó sá vɔ̌, é ná cí te. Sɔ́ sín gan tɔn xo bɔ fínɛ́ jɛ́n ná gbɔn bó yi, sinon é sí gán ǎ. Donc c'est toujours possible Très, très important. de faire revenir quelqu'un, un mourant. Je vais dire quelqu'un qui est sur le point de mourir, très souffrant. Mourir, très souffrant, et c'est possible avec le Fa de le faire revenir. Tout à fait. Et qui peut déjà être Bokono? Si je me lève aujourd'hui, ouais, et moi en tant que Jacques, je peux dire, est-ce que je vais être Bokono? Est-ce que c'est un héritage? Est-ce qu'il faut aller nécessairement? Qui est-ce qui peut déjà être un Bokono? É ná cɛ nú mi. Mi kú dó xó. A nyí cí te égbé din ɔ́, mí nyí bokɔ́nɔ, ma cí te égbé mí nyí babaláwo ɔ́, gbɛ wɛ nɔ kpo nyǐ mɛ, gbɛ wɛ nɔ ɖe nyǐ mɛ, gbɛ wɛ nɔ sɔ́ mɛ sɔ́ dó gésí. Mi kanflan lo, mi kanflan azɔn atɔn. Gbɛtɔ́ nɔ nyí mécanicien có nɔ lɛ́ nyí bokɔ́nɔ. Gbɛtɔ́ nɔ nyí fonctionnaire có nɔ lɛ́ nyí bokɔ́nɔ. Gbɛ ɖe nyǐ nɛ́. Ɖo ayǐkúngban mǐtɔn jí ɖo Kútɔ́nu fí égbé ɔ́, gbɛ e zán mǐ ɖe fí égbé ɔ́, gbɛtɔ́ mǐ ɖɔhun lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɖɔ nya e nɔ mécanicien wɛ nyí kpɔ́n, nya e nɔ chauffeur wɛ nyí kpɔ́n. Nǔ e nɔ ɖe ɖɔ ɖe lɛ́ɛ, nyɛ gbɔn ali énɛ́ lɛ́ɛ bǐ jí, cóbɔ égbé ɔ́, akpáxwé un wá ɖe ɔ́ nɛ́. Ényí nǎ byɔ́ tan ce mɛ zǎn ná kú ayǐ ná hɔ́n. Nyɛ wá ɖo fí égbé din bó ɖo fá kán wɛ ɔ́, tɔ́ ce tɔ́ wɛ nyí bokɔ́nɔ. È nɔ ylɔ́ ɖɔ Dokwín Dokwín. É xɔ nǔ ɖo gbɛjlómɛ ɖé mǐ gɔ́n fí. É ɖó 112 ans có kú. Kɔ́sú Gǎnnáxo Dokwín Dokwín. Xwé tɔn ɖo gbɛjlómɛ ɖé, en face pharmacie fí din tlóló, bó kpo fí bɔ un kpo ɖo xwé kwɛ́ yɛ ká jɛ gbe. Tɛnmɛ kántɔ́ ce, un kpo ɖo kwɛ́ tɔn yɛ ká yi fí mǐ ɖe égbé din ɔ́. Tɔ́ ce wa azɔ̌ ɖo Cim Bénin, bó hɔn káká, bɔ è wǎ blá ta n'i. Forcé jɛ́n mɛ ná azinkpo jí có nyí bokɔ́nɔ ǎ. Gbɛtɔ́ ɖé bó nyí bokɔ́nɔ simple, gbɛtɔ́ ɖé bó ɖo azinkpo jí có lɛ́ nyí bokɔ́nɔ. Gbɛtɔ́ ɖé bó nyí da có nyí bokɔ́nɔ, gbɛtɔ́ ɖé bó nyí da simple, bó nyí bokɔ́nɔ ǎ. Voilà qu'aujourd'hui, quand on parle de Da à Cotonou, mɛ lɛ́ɛ ko nɔ mɔ ɖɔ bokɔ́nɔ ɖíe. Mais c'est pas le cas chez vous. Vous, vous êtes bokɔ́nɔ et intronisé Da. Tout à fait. Et comment vous-même, vous vous êtes retrouvé bokɔ́nɔ? É ná cɛ nú mi. Un ko ɖɔ fí din ɖɔ gbɛ nɔ ɖe nyǐ mɛ. Mi kanflan lo, nyɛ jɔ bó wá mɔ dǎgbó ce ɔ́, un ɖó vǐ tawun. Bɔ nǔ e nɔ jɛ hwenɛ́nu ɔ́, un tunwun kpɛɖé. Nyɛ kɔn atínta nú xwe 16. Ça fait 16 ans, un kɔn atínta nú xwe 16. Bó nɔ hɛn aglo nú mɛ. Nyɛ ɖɔ tɔ́ nyɛtɔn wɛ kplɔ́n fá nyɛ ǎ. Nǎ dó kú nú mɛ ɖaxó Mawu, yeye Mawu nɔ. Mɛ ɖé dɛn ǎ, Mawu nɔ. É wɛ kplɔ́n fá nyɛ. É wɛ kplá nyɛ yi zun bó tɛ fá nú nyɛ. Ɖó è kpó tɔ́ ce lɛ́ɛ kpó wɛ nyí promotion. Dǎgbó ce nyí mɛxó nú Mawu nɔ, yeye Mawu nɔ ɔ́. Dǎgbó ce ɔ́ nyí mɛxó n'i. Bɔ hwenɛ́nu ɔ́, tɔ́ ce lɛ́ɛ nɔ zɔn kpó yě kpó, é nɔ zɔn kpó Mawu nɔ lɛ́ɛ kpó. Bɔ è nyí xɔ́ntɔn. Un ɖó dadá ɖé. Égbé din é ɖo 94 ans ɖó wɛ. Bɔ Mawu nɔ sín vǐ ɖokpó jɛ gǒmɛ nú dadá ce hwenɛ́nu bó ɖɔ mí ná da. Bɔ tɔ́ ce ɖɔ mí kún ná wa nǔ fata n'i ó, ní sɔ́ vǐ mítɔn ɖokpó bó kplɔ́n fá. Fí e Mawu nɔ dɔn ɛ ɖe ɔ́ nɛ́. Mawu nɔ tɛ fá nú mì, un ka tunwun gbeɖé ɖɔ nǎ nyí bokɔ́nɔ égbé ǎ. Un tunwun gbeɖé ɖɔ nǎ gbɔn ali élɔ́ jí ǎ. Bɔ nǔ ɔ́ vɛ́ wǔ nú mì hwenɛ́nu káká. Ɖó ali é nɔ jló mì ǎ. Un nɔ ɖɔ fonctionnaire nǎ nyí. Akɔwe e nɔ nyi é zɔ́n káká jɛ égbé din, sísɔ́ ce nɔ gbɔn vo. Nyɛ nɔ sɔ́ nǔ da ɖɔn káká jɛ égbé, jɛ̌ mɔ̌hunkɔtɔn kpo ǎ. Nyɛ nɔ sɔ́ jɛ̌ ɖě dó kɔ ǎ. Xó ɔ́ nɛ́ ǎ. Nɔ ɖɔ fonctionnaire wɛ nǎ nyí, nɔ gblán adǎn nɔ fonctionnaire nǎ nyí, ɖo azɔ̌ mɛ nǎ yi. Tɔ́ ce ka nɔ ɖɔ gbeɖé fí e mì ɖɔ nyɛ ma jínjɔ́n. Mǐ ɖó káká un wá hɔn. Un xo jɔ kpɛɖé. Nǔ bǐ gblé, mɔ kwɛ́ ká xɔ mɔ̌to ɖěbǔ nabí ɖé, bɔ nǔ bǐ gblé bɔ un lɛ́ kɔ wá zéro. Nǔ gbɔn mɛ káká bɔ un wá yi fáxwé, bɔ è ɖɔ nǔ ɖé ɖe bɔ a jǒ dó. Tabla ɖé ɖe bó nyí towe bó kpo ɖo dodó nu bɔ a lɛ́ kɔ bó yi mɔ tabla sín así vo gbeɖé ǎ. Nǔ a gbɛ fí a sá bǐ ɖu. Un fouillé así ce lɛ́ɛ káká nǎ mɔ duxwɛ ɔ́. É ɖo así ce. Nɔ gbeɖé ǎ. Cɛ́tɔ́ cɛ́ klɛ bɔ le fou Goudafigbe mɛ tɛ́n sɛ́ mɛ sɛ́. Cɛ́ka wɛ mǐ mɔ hwenɛ́nu. Cɛ́ka. É ɖe cɛ́ka wɛn ní cɛ́ go, é ɖɔ ká ná cɛ́ bɔ go ná cɛ́. É ɖɔ nǔ e wa wɛ kún ná wa nǔ yi ta ó. É ɖɔ è bɛ́ nǔ e nǔ ɔ́ kún nɔ fó ó. É ɖɔ è nǐ lɛ́ kɔ azinkpo ɖé nyí mɛtɔn, tabla ɖé nyí mɛtɔn, è nǐ lɛ́ kɔ bó mɔ tabla ɔ́. Sé kún ná, è sɔ́ ma vo, è kún ná vo gbeɖé ó. Bó ka nɔ ɖɔ mɔ̌ nú mì ɔ́, un lɛ́ zɛ zun bó lɛ́ ɖidó Mali Bamako bó lɛ́ xwe kwɛ́ ba gbé. Din wɛ un lɛ́ dó gǎn bó xwe kwɛ́ ba gbé, un lɛ́ ba kwɛ́ nú 2 ans. Nǔ e un wa bǐ un wa ɖó tɔvɔ́ mɛ. Bɔ un ɖɔ éeǒ, Lɛ̌ ló ní è má lɛ́ kɔ wá xwé. Lɛ́ kɔ wá xwé ɔ́, xwé ko kan, mɛ ná byɔ́ amǐsa mɛ byɔ́ amǐsa mɛ. Zǐngídi ɖo te, Mawunɔ ɖésú ko kú. Yeye Mawunɔ ɔ́, é ko kú. Bɔ vǐ tɔn, mǐ kpó nɛ̌sú kpó sí kpó lɛ́ wá nɔ kpɔ́, bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ vɔ́ wá hɛn former mì. Fí ɖé nɔ ɖɔ Mawu nɔ former mì ɖe ɔ́ nɛ́. Tɔ́ wɛ ko zé alɔ ce dó olǎmilu mɛ bɔ un gbɛ́, bó ɖɔ fínɛ́ kún nyí ali ce xwé ó, bó hɔn. Gbě un ɖe bɔ tɔ́ tɔn kú, bɔ un lɛ́ kɔ wá, bɔ vǐ tɔn wá dó mì. Égbé din é ɖésú ko nyí mɛxó. Un dó kú n'i. Fí e un wá nyí bokɔ́nɔ ɖe égbé ɔ́ nɛ́. C'est toute une histoire, alors. Toute une histoire. Vous avez en quelque sorte plusieurs casquettes, hein. Bokɔ́nɔ, Azěvodúnnɔ. Tout à fait. Et aujourd'hui, secrétaire général de l'association des Ganbaɖahunnɔ du Bénin. Tout étant Této Béninois. Oui, et comment vous vous êtes retrouvé en arrivé là ? Vu que vous êtes, quand on prend la divinité Gambara, c'est toute autre langue, hein, c'est une langue vraiment à part, c'est une langue de nos compatriotes de l'Ouest. Et vous, vous êtes de l'Est. Et aujourd'hui, vous vous retrouvez SG sur le plan national de cette association et vous êtes détenteur de cette divinité. Comment ça s'est passé ? Mi ná dó kɔ xɔ mɛ zɛ̌n ná kú ayǐ ná hɔn. Nǎ gboja klékléklé ɖé lɛ́ɛ. Oui, parce que le temps même. Vraiment. Mǐ ɖɔ zǎn ɖé din ɖɔ fí ɖɔ que égbé din ɔ́, nyǐkɔ atɔn nɔ nyí. Nɔ Kanfá. Nɔ Kanfá. Bó ɖo vodún kɔn. Bó ka lɛ́ nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo to mɛ fí. Mǐ ná kɛ nu dó vodún Ganbara wú hwɛ̌. Bɔ è sɔ́ mì égbé gǎn ɖo vodún Ganbara mɛ gbɔn Kútɔ́nu kpɔ́nla jí bǐ, ká yi Palakú fí ɖé fí ɖé bǐ. Bɔ nyí nǔ dó gesí. É nyí jlǒ ce wɛ wá fínɛ́ ǎ. Kanflanlo, nul n'est parfait, mais nǔgbó ɖɔ ce ɔ́ kpɛɖé ɖ'é mɛ. Hun jijɛ dó vodún ta mɛ ɔ́ kpɛɖé ɖ'é mɛ. Ɖó un nɔ jɛ hun vodún ta mɛ titewungbe. Ɖó yě xwé mì dó kpá, nyí ahe ǎ. Mi ná se ɖɔ xó ɖě ɖɔ un ɖe dó mǐ bɛ́ xó dó gbǎ ɖu jí ɔ́, un ɖo fɛ́, un nɔ nylá hun tawun. Un byɔ́ akpáxwé vodún tɔn, un tunwun asi ǎ, un tunwun vǐ ǎ, un tunwun famille ǎ. Ɖó vodún Yɛsu é vɛ́ wǔ. Mɛ ná hɛn vodún tomɛ gblé ǎ, vodún nyí lɔkpɔ́ lɔkpɔ́ ǎ. Égbé dó mɛ lɛ́ɛ zé vodún bó ɖo nǔ dó sin wɛ nɛ́, bó ɖo mɛ hu wɛ, bó ɖo nǔ baɖabaɖa kɔn, vodún ɖě nɔ hu mɛ ǎ. Mǐ bɛ́ xó élɔ́ tomɛ fí ɔ́, mǐ bɛ́ xó élɔ́ tomɛ fí bɔ fú yi xó wá, bɔ è wlí mɛ kɛnɛsinnɔ kétékéténɔ bɔ xó kpɔ́. Mi ɖɔ xó fí din ɔ́, kí nyí azěvodúnnɔ é. Vodún ɔ́ jɔ wá mɔ wɛ. Dagbɔn tɔn kpo nú tɔ́ ce bɔ tɔ́ ce wá ɖu kpo nú mì. Tɔ́ ce hɔn bo jó dó, bɔ un gosín dɔ̌n bó wá kan nǔ zɔn ɔ́, fa ɔ́, é wɛ nyí nukɔntɔn bɔ nyi zé, bó ɖibe, un ɖibe titewungbe ná. É zɔ́n nyǐkɔ nɔ bú gbeɖé ǎ. A byɔ́ gɔ̌n ce ɖo xwé ce gbe din ɖo Tánkpɛ din ɔ́, xɔ nabí ɖé wɛ fínɛ́ bɔ a byɔ́, fá xɔ ɖe, Ganbara xɔ ɖe, azěvodún sín xɔ ɖe, gbǎɖu sín xɔ ɖo vo. Yɔkpɔ́ tété nɔ yi fínɛ́ ǎ. Mi mɔ ɖɔ a nyǐ nǔɖé nɔ nǔ ɔ́ sín nǔkɔ jɛ́n nya ylɔ́ nú we. Fí e è ɖɔ ɖɔ Dakɔ́sú Gǎnɖaxó, azěvodúnnɔ, Ganbaranɔ, Bokɔ́nɔ. Bokɔ́nɔ. Et vraiment, Da, et nous sommes pratiquement à la fin déjà de l'émission. Qu'est-ce que vous avez à dire à l'endroit de ceux qui nous suivent et vos contacts peut-être pour ceux qui voudraient peut-être bien vous échanger plus avec vous ? É ná cɛ nú tóɖómitɔ́ ɖě ɖo gbejí sín gǎn élɔ́ mɛ, un dó gbe nú kplékplé gbɛ ɔ́ tɔn bǐ, bó ɖɔ ɖagbe ná tíin. Mǐ ná lɛ́ dó gbe nú mɛɖaxó mǐtɔn Dalméda ɖě ɖo nukɔn ce ɔ́ ɖɔ é ná cɛ n'i ní kú dó hwɛndo mɛ sín kanxixo. Merci. Ɖó è nɔ tá zogbɛ́n bó nɔ zé ɖó nǔglɔ́ ǎ. È tá zogbɛ́n agbangba klɔ́ lo wɛ nɔ nɔ bɔ to bǐ nɔ mɔ, bó nɔ mɔ ɖɔ nǔ élɔ́ agbangba wɛ ɖe. Énɛ́, gbɛ nɔ bɛ nyí ǎ. Nǔ ɖagbe nɔ bɛ nyí ǎ, nǔ gblégblé nɔ nɔ zanglɔ́. Nǎ ɖɔ nú toví tosi ɖě ɖo tó ɖó mì lɛ́ɛ ná cɛ nú yě bǐ ɖɔ ní kú dó wǎn yí nú gbɛtɔ́, ɖɔ gbɛ ná yí wǎn nú mi. Ní tɛ́nkpɔ́n bó hɛn fá wú, è nǎ wa nǔ ɖěbǔ gbɔn fí ɔ́, fá wú wɛ è nɔ hɛn, bó nɔ mɔ ali. Nǔ ɖěbǔ, un ko ɖɔ mɔ̌ ɖo début ɖɔ nǔ ɖěbǔ è nǎ wa gbɔn fí ɔ́, fá wú wɛ è nɔ hɛn, bó sí ɖibe. Nǎ dó gbe nú mɛ bǐ ɖɔ é ná cɛ nú nukún ɖó tó mì. Ɖɔ nyɛ ɔ́, Tankpɛ wɛ un ɖe. A jɛ Carrefour Tankpɛ ɔ́, có lɛ̌ ɖiɖo mɛ ɖiɖo mɛ la gleta tlóló ɔ́, je suis dans le quatrième von. Xwé ce alitó agbangba wɛ ɖe. À gauche. A gosín Malagleta wɛ, cinquième von à droite wɛ. Un bú ɖěbǔ ǎ. Nǎ ɖɔ nú yě ɖɔ é ná cɛ nú yě ní kú ɖó tó ɖó mɛ. Et vos contacts? MTN ce ɔ́ 96 wɛ. Ényí mɛɖé ɖó hudó ce vlavo. Ényí è nǎ tɛ fá wɛ a, è nǎ sɛ́n fá wɛ a? Mǐ ná ɖɔ vodún xó wɛ a? Un ɖo akpá énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwé. Ɖó un ko ɖɔ fí din ɖɔ fá ɔ́, fá ma ɖe ǎ, vodún ɖe ǎ. Numéro ce MTN ɔ́ nyí 96 78 13 12. Moov ce nyí 65 57 72 67. +229, justement. +229. Merci beaucoup à vous, Dakossou Gandaho, d'être de passage sur cette émission. Fidèles amis téléspirituels, nous sommes donc à la fin de votre émission Au cœur de mystère qui a reçu pour vous le vénéré Dakossou Gandaho, prêtre de Fa, Azé vodúnnɔ et Ganbaɖahunɔ, comme vous venez de constater. Merci de nous avoir suivis. À vendredi prochain pour une nouvelle émission. Bye bye. Hey. Hey. Hey.